Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang poila wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hamya phaiphi ou. Chini Bru zaga juda juda Mizoram, Tripura, Assam, India, India ni phathar tongnai Bangladesh, Myanmar bai je thing zaga tongnai chini Bru nrao joto no skang thero khakchangmo hamya phaiphi ye, khe je bo Kaubru no mchi ye nai tongnai je jati phungthung nrao no khakchangmo hamya phaiphi ou. Tini yo kautma kaham sa ye khnalaima le bo se, Anasalia Reang hing yagphi ou, bung khe mpha mung khe Jorendro Reang, bung khe Gosiram Para, Kanchanpur Sub Division, North Tripura, Tripura ni se. Bini khe bosi 16. Bung lai thanngnai November sa 27 ni ching ye sa 25, waithama Khelo India Women League hingmo Manipur wo judo, kau khe Kaubru bai khe sohlaimo de hinai, sulaimo de hinai, abo ma batailaimo tong ou, aro wo bo chini hanao Anasalia Reang Tripura ni bislai yo thanng ye bung second, kanoima, wainoima phoihmai ou, kenoima phoihmai ou, bung mairuh ye Tripura bai chini Bru joto no, Tripura state bai chini Bru joto no bung kungchuri ha, ong bai khakchangma suh khe ma tongphi ou. Bodei khe ye chini Bru broi rao pho lekha pora sungmo mang ya mani bodei ma khela thunglaimo wo pho chung haba kasamo rao no nai ye betha khe ye khakchangma tong ou. Bung KG 50 sernoima sulai thing yo bo 16, junior se hingmai ha. Aboro sulai thing yo bung tre state no no hing sna chem ye, bodei khe second position bung mairuhmaimo rao bo betha khe khakchangma suh khe ma tongphi ou. Yar ong bai ye bo ni dei yo ang tre sakbo mchumo le bo se, chini bsa mtoi bodei ma lama rao wo tini chance mai nai tong khe, thasing nai tong khe, thungnaima kthanai tong khe, chung bodei rao no betha khe kha kari lai ye, tre state level, national level, abo dei khe international level rao pho thanng ye, bung soh keha ni khe pho chá nung thanngma lama pho no ong ou. Abo khe phi ye chini jati no kungchuri nai pho no ongmai ou, abo dei khe state no mung kaham khe nai pho no ongmai ou, ong bai ye chung betha khe saphai ni chini Bru broi yo gbangma bodei ma ongnai tong ha, karate rao wo, kickboxing rao wo, gbangma baihkhouhnai rao tong ha, aro bai betha khe khakchangma suh khe ma tong ou. Bodei ma rao wo no jati no haba kari mai ou, jati no kungchuri mai ou hing ye tini yo sanchum sei. Aro bai ye tre bojama judo, karate, kickboxing, tre gbangma khela batailaima tong ou tai skal wo. Tini lekha snungmo mang ya mani bodei ma khela batailaimo bai pho chá thanngmai ou, hing khe bodei mai pho samung homung sorkari ni samung chakri mai naima kláima khe ye ongmaimo lama tong bai ye chung chini Bru bsa mma-mpha chung bodei ma khela thunglaimo lama rao pho chini bsa mtoi no je school kaham wo hahri ye bodei ma rao wo thasing ri mai nai chance mai nai no lama tongnai rao no chung betha khe ye sakthai mai sing khe hamnai hing ye ang joto no siri mchuphi ou, abo dei khe bo video no nuh ye tong ou, bo se hing ye joto no siri mchuphi msa ha khakchang ha. Mi bego. Video করবি? কথা কইলে লই যাইবি না। এ দাঁড়ি দি, তল দি। I don't know. Boni se photo nai tong. Ono. Oh!